Tak tak dostlar. Bugün Nightingale degan oyunumuzda stream qilamiz. Dostlar bilan albatta. O, aylanasini. Tak. Yangi personaj sadat qilamiz. Meni bitirib. Tak. Возраст, давай помоложе. Вот тут академик. О, а вот так вот мне на торговец. Решено. Вот так вот. Чиновником будет наш. Так. Рот, ты, ну, вот пускай будет такое, ну, выберите продадите, давай, давай тоже такое. Тоже такой. У нас родные все китайцы там, блядь. Собираем китайцев. Так, а я перег. А, еп. Да, вот такой тоже добавляю. Ну, может, что-нибудь есть тут. Наследование. О, Сигма, ёпта. Давай лучше такое. Второй шаг. Настроить свой внешний вид. Кожа. Пятна не нужно. Так, не шрамы. Татуировка. Волосы. Давай. А не, белый не подойдет. А красный? Давай красный. Брови тоже вот такая. Да. Глаза. Твои глаза. О, ты. Начальный дам. Жесткий. Средняк. Легкий. Давай, средняк. Область. Философский. Жесткий. Экстрим. О, легкий. Ну, так же. Будет. Дальше. Обязательно фирменное блюдо.
Before time itself, the realms have existed. Born of curiosity, мы открываем первые врата в наши бесконечные... Что там? Извиняюсь, у меня со зрением проблемы. Можете ставить на паузу, там, посмотреть, прочитать. Магия. Допуск был известен. Пока ваши... Короче. Не буду читать. And out flowed the pale, swallowing all in its path. Some fled its ever-spreading tongue, seeking refuge in Nightingale. Nightingale. Only to be severed from assistance as the pathway between realms collapsed. But perhaps not all is lost. For Nightingale still stands, pushing forward towards progress and enlightenment, humanity's final beacon. Your path thither is winding and full of terror's nascent realmwalker. Wilt thou succumb to fey lands beyond thy wit, or wilt thou endure, find the way homeward and rebuild? О, графика охуенная, да? Взять крюки для спа. Продолжить. Загрузка. Let my words steer your steps. Смотрите, какой охуенный график. How now, fleshling? Whither wander you, lost in our Feywild? Ёпта, не орите, а. Quickly, before those bound fiends sniff out your despair. О, козёл! А тут что? Походу... А, поговорите с Пак. А, это ты, Пак, что ли? Иммунитет. Shadows моему кулаку. Yet, like a fire's final embers, you refuse to be snuffed out. I come with an offer to guide you to a safer realm and rebuke death, unlike so many of your kin. Take these bloodstained cards, play them, and let amiable bond be drawn between Fey and Fleshling. Give me your hands, that we may be friends, and I shall restore amends. Hurry yonder toward trap. Так, система, ой, настройки, видео, поле зрения, 10 000. Меньше звук дыхания игрока, давай. О, голосовой чат тоже есть, оказывается. Fly, Realmwalker. The fiends have caught your despairing stench. Нормально они бежит, ёпт.
Наслаждайтесь, пока на русском я говорю. Когда друзья заходят, я на узбекском буду хуярить. Так. Ага, царствовались, наверное. Все, 6 минут, 8 секунд. Ага. О. Олень. Чего орешь, ёпта? Count thyself among the fortunate few who manage to flee the pale's noxious proliferation. Nightingale still stands, but earth teeters on the brink, and these wilds are far from hospitable. Sequestered so and struck by woe begs the question. The gift I promised should aid thy cause. A hermetic guidebook and with Indian... Oh. Свою иммунитетность. Так, собрать 3 ягоды. Ну. А. Дополнительно. Закрыть. Голод. Собрать горные породы. Собрать палкой 3 ягоды. Еще. Еще. А это что? А, палка. Ебать, как они бегут. Чего, блядь? Ягодки, ягодки. Ой, блядь, сорян. Ну, 9 собрал горные породы. Это что-то камни, что ли? Ну. Ой. И так ясно, как можно приготовить. А что, разделить можно? 22 только мы. А что? Добавить выбрано. Что? Собрать жареные ягоды. А? Надо ягоду жарить. Ну. И что? Есть жареные ягоды. Пьем. You've avoided embarrassment by staving off starvation. From the lingering scent, we must carry forth. The portal stands nearby. Квест завершен. Найдите портал этого мира и отправляйтесь на сокровище. Хорошо. А как взять-то? Так, двигать. А. Удалить. И. Ого. Все. Ничего. Х. А, выход вот.
Ha. Ты чего не орёт так? Аж страшно. Не ешь это моё. Давайте, может, собираем всё. Чего, блядь, они на меня бежат, что ли? Так, найдите укрытие или тень, чтобы защититься от жары в пустыне. Понятно. Охуенно. Ожидание сервера. Подготовка области. Все готово. Запускай Кракена. Горячо, горячо. И что, вернитесь, папа. Summer runs through my being as blood runs through yours. How be it? Whether this please. Палка. Палатка. Постройте палатку. Наби. Место. На колесики можно вращать, оказывается. Да, вот так, на солнышко. Понятно, спальня. О, А, нужно отдыхать. Комфорт, комфорт там. Самодельный деревянный топор. Я, конечно, не буду строить тут. Ну-ка, где этот? А, вот. Я случайно нажал в тот раз. Теперь не могу найти. Так. Самодельный деревянный топор. Наби. Крафт. Отдых. А, вот так вот, что ли? Готовка. Нормально. Как красит? Заметно. А, вот. It slipped my skull that Earth's. You'll need better wood. Найдите портал этого мира. Так, в общем, пока не можем ты. Портал туда, что ли? А нет, прямо оказывается. Горячо, горячо, ух, как горит. Не бей, не бей, пожалуйста. Ух, блядь, какая жуткая. А где портал-то? Да чё с вами тут такое? А это что такое?
Гоните. А это что такое? Открыть меню. Это что, автоматик чист. Так. Өзіңіз бұт, ей! Жым өп тұрың да, прағаждың әрлетін. А, вон жы портал. Нихуа-хуа. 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 Оно қатып қалды дейді. А бір қараң өзіңіз. Немаға қатып қалады, нема қалады, немаға ұндай. Қаға шығып кетеді. Кірсін. Так, прошла дыга. Пусть рейда. Так, так, так. Katta kartanı açmadı değil mi? Az toplayın telefondan. El uçu Discord'a koşuruyor sana. Ne dedi? Ne oldu değilsiz? Farhat bot. Alo, alo. Ha. Ha, bana ateş işledi mi? Bilmiyorum. Sen başka karta götürdün ya. Bayağı canını kettim bu. Qanday ishladimi? Normalmi? Normal shaki. Shuncha pulga sotib olib o'tiribmiz bu endi. Parod qilmas, yo bunimi? Yaxshi ishlamayapti. Report yozaman agar. Pulni qaytarib ol. Pulimni qaytarib ber deb. Eng qizig'i otashga kerakmas sizda bu endi. Qanday qotmayaptimi? If not for Astaroth the Bound, the Bound.
Yok işlem yaptı. Kaçtı o zuka idi video. Benim aşağıda yine sığın panijin. Это может быть связано с вашим подключением. А, интернет ярче чем это надо. Ух ты. Досанба? Эф, кулак. Amuka. Tak. Bırakış deyine tükemedi mi? Yok. Ben ne yapayım halkıda ki ben yine mi istiyorum mi? İsteyem mi? Ha, imyonla hep piramide yapıp. O zaman yok mu? Ben yok mu? Burası da kursan oldu. Ana imuşistler. 5 tane blok, 5 tane mayda taş. Kamini blok bayağı kat taş. Taş ne? Buz var lan. Ya o cüre katta, on yarmayda çapta gitsin yaradan. Kuda ya papa? Gidi ya. Mayda sen gerek. Yeter. Maydasın al. Oo, anne охотится. Yo, anladık mı bu taş? Piramide bu anladık mı? Nime dey bunu? E, bilmesem acara gücü de. Ne bildiğini iyi mi yaptı? Nime de yaptı? Kengin ismini koy. Ha? Kengin ismini koy. Kengin ismini koy. Kengin ismini koy. Tip. Tip. Muşu da koyalım. Muşu. Şimdi ne yapalım? Bu oldu sen elgi koşuldun. Hayır koşuldum. Onu sildim. Onu siz? Yok hala koşulmadın mı? Seviyor açsın. Keyin koşuldu o zaman. Detsizler. Bak. Ağzı açamam. Kutu olay. Bırak hiç dünyanı. Stream'e kırıp yaz. Uşa bot digen her bir gafinde. Yok. Nega? Taşlar ama taşların o belik geldi. Ne böyle mi? Haa! Bıra mı taşların? Hadi aldım. Boş. Mu güvere de koymam sende. Ne yeah. Oluyor? Ben bu adamı görmedim. Acayip abi. Ali gide yürüp de bu tepede. Stansiyonun üstüde. Abi ben koydum bak. Ben çıkmadım burası. Beyde bırak mı? Beyde nama bas. Beyde loot var. Evet yakşı. Loot görürken o sana çıksan seyde. Ötken sefer çıkıyordu yerde. En kızgın imosu bir yerde. O PSN ayı günü kulat miyavlağı yattı. Hıh? Miyavlağı yattı PSN ayı günü kulat. Kondaklı miyavlağı.
Miyavla demedim, muklap dedim. Ya. Bak lan. Ha, zontik. Önce tayyare mesaf. Tıra bebek de oka. Hehe. Yok değil. Bunlar bazı kursu olan ne anlık satışlaştırdık? Haa. Bana şularını hazır seyrederken bana katta bazen var ki bize mi kurallarız? Açış gerek onun için. Emir peymir. Mis hemen hemen. Haa, bunlar biriyle oynarken mi? У тебя сломался нога. Наки кенья саварин. Кайс накс кена? Да, там не было. А. Оп, оп, оп. Bat kapıyı mı? Tak. Bu da şey istiyor. Kıvart. Ne kılıç gerek bunu elinde ayakta. Kanca da utadı bu. Healing save ne? Tayarlayız çalışmasam. Ya kengurumuş o, ne demek o? Kim var ya? Tak. Aha, kastıyor. Yine karnımız bok çıkartan da görünüyordu bu yolundaydı. Kastrolün taştan yasadı mı? Alegi ya varlık neden yasadı mı? Hayır lan. Помни о смерти. Kaydı kalktıyken tepede kalktı ayak durup de kan ya mende böyle ya kanı çıtırayım hey brazorun yok ne oldu kanı esensiyel ne pıl durup da öze
Toktan. İzle çıkarın ki. Tavuş birden sarın izle çıkarın ki. Ol esensiyi götün. Esensiyi. Hazır. Bot. Bu ana 3-2 Allah Göşke doymaydı bot. Pişir o olay. Gerek yok bolanı. Abi yaktayım pişire verer. Koy iyi gitme. Kozu karın taptım. Kozunu karını. Oh. İyi ya. İyi ya. You've stolen life to preserve your own. A necessity. First, you must oblige your inner essence and choose the landscape that beckons. Ah. Lesme? No, the mystery of the hop. Play your card. Lesme. Dara, problem olmaydı. Piramidlerden altta katıp falan. Uzi girdiniz mi? Yok oğlum. Beni basın kanı. Yok. Yani tepeye çıkardı bot. Yok bir dolu tatkıma gelmem de. Al dolu tatkı oraya. Ha dolu tatkı oraya. Ne dolu tatkı, ne dolu tatkı. Sıra belki yetip var onu şey. Ne ben fakat ruşunu uzaklık buldu oldum abi. Bu ya eski yetip bastım uzaklık buluyordu bu. İyi. Ya bu hamur arzon zon çekeken de. Ana portal. Mancakta. Açe. Ben ne hop. Olmaz ekene. Yani iç ver ya ben de hopunu. Hele geç kardeş. Altta zombi. Bulaman. Bulaman ne? Abi ola kalın mı öl sen zaten? Bulam oğlarım kilahtı da. Aa kullak. Ya o av kudurttan abi. Şöyle av kudurttu bulaman. Menga yopishmasa bo'ldi da. Menga qo'ymaganim sizga umid qilamiz. Sredni. Sredni. Remain vigilant while the realms align. Oy. E? Gol. Ya galadayo. Şimdi Allah.
Parnaş kandırdı. Bu kanka çizip dolu başlardı. Ara değil ki fitilini mi olsa? Yana mı? Ha, yana bir parça olalı etsem de geç. Mırra mırra değil mi olsa, mırra mırra. Toka toka, can kalmadı. Hoppale! Realmwalker, your path forward is winding and full of terrors. Save yourself. Yeah, what? Survive the realms. And rebuild all that has been lost. Kuştan mı? Bitti otuyla ikinci ottan. Ano, vegetarianski lavaştırdı. Hazır etmen demeden. Kozu karın bilen kana kadar bir yavay ottan. Ne ma aşıp kesici bu yap bastan değil mi? Partal bir kırgan da. Ulan oynamlık yok mu? Partal bir kırgan da aşıp kesici diye. Realmwalker, your path forward is winding and full of terrors. Save yourself, survive the realms, and rebuild all that has been lost. Benim canım git yattı, niye gel? Susak kalsaysan öldüm. Bunu kayardan alın farkındaki. Vay bile bunca avazın balansını. Ne oldu o sözcüğü için eğitim diyor. Aşıp ki sayıcını ne böyle yaptığını. Öz suyunu kayardan içerdi farkındaki. Hı? Bunu kayardan içerdi. Bilmesem. Öz su içmeydi bu. Ne mi ol yattı onda buna? Ne gel ne mi kıldı? Zaharlangan sen. Ana nime canı tergiler. Remain vigilant while the realm is alive. Realmwalker, your path forward is winding and full of terrors. Save yourself. Survive the realms. And rebuild all that has been lost. Uçurup taşarım. Bu yağmur mersul, lava yağ yattı, minime yağ yattı. Lava, lava. O endi kirdi. Ha, birinchisini o'chirish kerak edi, demak-a?
Ya uçurgandan birincisi. This but be while you. Piramida qurin. Qo'shlar. Ochidan o'layotgan obot. Ovqatga berish kerakmi unga? Ha, o'zi qilish bilmaydi. Kastyor yasa. Yo'q, ochidan emas, yomg'ir bo'layotgan ekan. Ha, yo'q. E, aliga qur. Nima? Chayni. Chayni qurmaymi, chayni? İkiye spalını kur. Spalını kuru aldım. Ay spalını kur el mi? Yine kurma spalını. Ay uygunluğunu kara kemayıp et yaptı. Tak. Kök. Dağla atla. Oddak, oddak, oddak. Mayda taşlar kurup. Bir de basayım işten orta, ön tarafı. Eğne bas. Evet, basta testiz, basta şey bu oldu. Testiz ha. Gördün? Ve uçlamak mı bu? Ha bu oldu mu? Şu uçla şu şu. Doğru etli uyan. Uyan yatmam da ilk kaçan bu lan. Ha? Okul akıllı canımı tek etsin var şimdi diyeyim bunayım. Nasıl? Your tenacity over set for there him there once. Kaan'ı. Buradayız mı? Haa. Kaan davay. Привет, ребята. Здорово, здорово. Yemek kolay mı? Az görelim. Burger. Grupa yapken ya. Grupa sazdaj grupu. Grupu sazdal. İsminiz. Basvaldı reşotke almış 280. Basvaldı özü bitti dünya boyu için. Reşotke 62 80. Enter. Aha, priglasit. Priglasit. День вообще охуенно, блять. Вчера фест играли, вот титрами. Не пытается, не пытается даже скрывать этого. Искомбат. Группа. Ялла, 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 хабиби. Дед Мактавиш. Ага. Мактавиш. 33-72 mi? Aşağıdan. Priglashat. Prinimat kıl. Opa. Oldu. Yani Mirge çakırın. Prinimat. Zü. Zü. Atıp kaldı mende. Yalnız menden patıp kaldı. Оценка снаряжения 2-3. Benim patırttı. Zaten şey yapıyor. Bu bu. Ot. Evet, yani ne oldu? Pasıl pıskır tuttuk. Miyasa o tut. Ha, davay. Gidin miyasa. Ayet otu da. Boş. Aha. Ana, ana, ama. Bana kolumda görüyorsun. Bak, bana ne giymeni bana. Ana, lavaş. Toktan. Çavurma. Çavurma. Toktan. Kımırlamayı tırın, öldür. Gülle şaurma ku gülle. Tak. Sistem nastroyka. Ye bu klep tıklar da oldu ge. Nажми чуть чтобы говорить автоматически. Нажми. Эли эрол чыкты мен. Дем робот. Зен. Машина ки ара де робот. Мен чыкты кетти ойнодо фалда ге. Басып алды. Basıp aldı. Hı. Discord'dan ötürüp koyayım da o adamı. Vangınlap gettim. Ötürüp koydunuz mu? Alo alo alo. Yapırın. Basıp aldı.
İstila yaptı mı? Nerede? Yemeği attı kullat. Bar mı yaptı mı ağız? Nerede? Ha? Girmesinden ters soğulam değil. Öldüm ters takı düştüm şartta girmesin. Menüdeyim. Regulation ters takı olalım. Toktan nastroykaga kiring. Ha? Audioga kiring, выключить голосовой chatni yoqib qo'yingda. Keyin chiqa. Menga print tashladi, server boyqami? Men tashladim. Qayerdan keladi? Masalan, qurmat, qani desang chiqib ketganman. Yo'q, kimi? Ana desang yoqmasa? Yok ki. Baktım. Gözüm. Alo. Uçurup koydum emte. Andıştı da çık gitti de. Bir böyle değil daha. Wait, what me? Ne kaldı? Sağa peki. Uçup koydum ki aktörü. Ha, para da alacaksın bas. Out of memory there. Reşten soradı mı? Doğru bulata. Anası da çıkıp gittiniz mi? Haa, VT'ni bas verip ben umumen kampi turuğa. Haa, ikularınızdan payda bulularınız ki. Bir glass telefon vardır. Ana. Ateş hali oldu. Nastroykaga kiring. Keyin audioni bosing. Ha? Выключить голосовой чатni bosing. Qani? Gapiringchi. Alo. O? Ha, ha. Yani zor akşam. Zor akşam. Uzak tamam. Kan ne? Aa, met dokundu bile dana. Bu mekan Discord'da kapışı vuramız.
Maladesin. Botsan, botsan. Uçurun ki mikrofonunuzu da. Uçurdum. Ve içeceksin. Boşundun mu fakata gel? Haa, botsan da gördün mü? Ben tekim mesela pol bir oturaver abi. Bot. Bunga şu hemen narsani tayyorlab, men o'tir kompyuteringa deyish kerak-ku. Nima qildik, uyqurishga joy izlamadik? Kuyov bola qilmadim. To'xta. To'xtay bir sel. Kamendan quramdi bu uyni? Ha, kamendan quramiz. Ne qotyapti? Qo'rqma, men tapni bossam o'zimga ko'rinar kiyimim. Так. Берде нема. Занятие завершено. Жамдик настройки. Нема была портал. Берей сага деген. Настройкаң тоорландык. Билмесем. Жой менге фарсы FPS керек мисалы. Мен графикан настройка кылам те. Аны дестен чыгып кетмедиң беле? Кеттим кеттим. Кирганы? Оо, третий лицон таптым. Поле зрения. Яркость. Так. Келдиң ме? Окей. Негуи. Так, качество глобальное ощущение получает. Посага? Давай на качество. Сглаживание ультра. Качество. Последствия. Ультракачество, постобработка, ультракачество, затемнение. Производительность, это ультракачество, расстояние, рассмотр. Окей, гейм, я хатта мне, бей хатта. Легенд, все патна. DLSS, на качество стоит. Принимаем. Улят вам, бей. Мы улят вам. Охоте. Охоте, мюк. Тарла. Ханна. Алкаль. Uçurmadınız ki anı oda mikrofonunuz nasıl bakalım? Uçurdun? Afat yok mu? Değil mi mikrofonu çıktı? Maki. Hadi bir adı. Yardım, yardım. Yardım. Uy, buru apke batırdı anı. Afat en iç. Su eskaldım. Bir botu aldı, buru var, botu var. Buru yaptı, bot. Gel işte gel. Avukatların bir tepe kaldı. Şeyler avukatların... Bir yaka gelip alma lan göçene. Onu yapamaydı kupam göçene. Hadi biraz sen iç. Abi bir tepe kaldı, öyle mi lan senden benim? Hadi biraz avukat. Выбрать эти деген кнопка бар ме? Ма, қара, тоқта. Екте гүшті ташима, изулика уранит. Ма, подтверждаю. О! Е. Тоқтан мен настройкадан первый лицон өтіп, третий лицон өтіп, бұл мекен третий лицон. Хуни көп қалады. Ба, хуни көп қалады, да? Менің неме қыс керек бұл ойын? Эфті басып едің ме? Ма, еб әрім ме? Qayerdan uy quramiz? Farhod. Menga yoqdimi aytar lekin qarangmi? Manshuran. Tosh ko'p ekan, turli xil toshlar. Qayerdan manshurdan? Planirovkani quraveraymi? Ha, siz bir tut kibralarga nimadir qilib ko'ring, bizga qo'yib qo'ying, bizga qadan qilib. Bizga olib kelib tashlayverasiz. Bo'ldi gap yo'q. Arxitektura o'rni bo'lsin-da. Arxitektur ne bosun ma? Haa. Çilen çilen çaylası kokşan bulmasın. Ya bu zakirit eski bastım zakirit kımayı değil. Şuna ait etmen de zakirit kımayı yaptı şimdi. Hayran mı ne bakalım da yok kaldı. O, maşa da. Fundamenti mi? Fundamenti bu. Bulamı mı? Kalite gene kiskine gene uyu bulamaz ki. Bulaylar bulaylar. Bana ders efek ki. Tak. Tak. Bu
yuvarlayayım. Bilmesem. Taş hapki. Bir 10 ruin gerek eken bana onlarla. Evet. Suya koyayım mı? Ana der çeken de yok. Suya koyayım mı? Boladı iyi. Boladı da azca başka işlerden yok mu? Orasını akval evden çıkıp etken de orası da göylerin akvalı. Verir mi? Yarısı oyuna verir. Betonlu dom kurup veriş gerek mi burada? Vay vay vay. Tez olarak kuruş gerek yok ki hayal gelir giriş gerek. Dara 78 de var. Tak. Oldu, gitti. Eski sahadan en yenge girdim de mende maça vererekken hem malutlarını alıp geldim eserdeki. Yok he? Hı. Oo. Evet. Neydi o? 300 taş gel. 300 tane her ne olasıydı? Ve serverde farm yılanmış. Otuzda taş kop şey bot. Mağda taşan tireyin mi? Ötemli? Yok. Yok. Hatta taş gerek. Özünüz kreps mi? Kırdınız mı siz? Ha? Kırdınız mı demin? Nime gel. Serverge. Aldinglar da qan. Yo, prosta mende ham qolar ekan, saqlanayin yetdi. Ha, yaxshi. Qutlar nima oldin ana? Prosta avtomat kelib ketdi, nima qaram. Bir bastan koyalım, bayağı taş diye geldi. Bitti de bastan yeter. Ben bitti, koyamana bak. Bitti seni yemez, benim taşı da bir arttan bekle. Ben diyor, hadi bir şey var. Gel. Aha. Doldu mu? Doldu ha. Abi benim ağırlaşı vurdum lakin ne? Abi beni yapış gerek bu. Bekir ne miydi bu? Tek.
2 taş qılmaqçıydım men. İyi. İyi. Qoçın kirin içkarı ge. Dol dol yoq. Hamishka. Так, mavdu join o'zgartirish kerak edi-da, bular ship chatni. Qanday edi? Qanday? Igra rejimdan olish kerak oldi. Prozrachnostni o'zgartirish o'chirish kerakmi? Игровой режим. Игровой режимдан алдым. А, демек, онда емес, просто прозрачность, прозрачность. Бір кетчен сору, хемилаты болмайды оған. Бір есте йоқты. Қайсы бір кнопка деген настройка. Так. Вы выключите сквозной клик. Сквозной клик, хана қадыр. Оп, бейде тұрыпты, отключить бересің, ұрмай есет. Ұрмай, бот! Жаным, беш! Оңа барды. Шерик өндірілі бабам, яқы болмам дейм ана, болдық тұрып бөлі. Бот, жанды едің, так, нече, етті. Так, вообще, вот смотри, интересно, это будет подпадать. Lavaş kılavaş. Tavurma. Control Alt. Control Alt. Buldum ana. Taptım. Bak hele ikinci etajdayım kuruyorum. Tek. MB. Bala bu? Vitre ne turba mı? Ulfe, bana su Minecraft bu. Oyun yenge al mı çalışıyorsun? Ma kanay, robot. Kaytanga yakşı, ülgürmeydi. Adaki monsterlar. Ben ki de. Ben deraza koydum değil de. Dostum için. Başka deraza yok. Ne demek? Bak iki kez var. Bak bu. Deraza var Çin'deki. Bu. Kanı. Kanı da deraza var Çin'deki. Çin'deki deraza var. Körü. Dostum için. Mende yok. Mende var. Kanı da deraza var şimdi. Kaçın. Ataşan kanı koyamam benim onu. Görün. Ben şimdi çarmanda kalıttı bile şiirikler. Ooo eşik koydu. Tepege pol mol kuyuvarın ısır. Eşikini karın karın aldı. Hadi gel saç gerek. Verişlik. Minecraft iken kak attın ha. Так. Йо.
Yeah. Ha? Teleport bile. Teleport bile. Ne meta attınız? Yok. Ne meta attınız? Nerede? Ne meta yiyin ya? Ya işi hayran kaldım lan ha. Beni bu iş pişirey. Bunun var hangi bu? Onu pişirey. Botun koyarsan, botun. Ben pişir ovalayı dur. Ulan burut! Burla hamla kılıyattı. Uyga king. Anlasın. Yaxşı. Tak. Meniki, ha, mənə. Bir kilik. Mənə guşli lavaş. Guşli lavaş. Tak. İtdu guşli lavaş. Meniki. Ehe bu karanlık. Tak, belki rastlığına nasıl yaptıken benim tasarım rastlığına. Keramika, hiççenlik. Kapı aldınız mı? Ne makladı bunu? Bilmeyim ben. Doğru siz ne gör? Uranit, izvilikaj. Или существенно оборудовать. Ну надо. И химикан карты. Ну надо. Извлекать. Ай, я бы хотел так возьму. Открывать. Benimçe kuru boğuldum. Ne lan? Yok. 300 de? Yok 6 de. 6 de gerek 6 de. Bu. Ha. Boğuldu taptım. Altta taptım. Mallarga kanak kirke yasaş gerek. Boldu sayır. Bana onu yasaydı. Yıklı oynadan çıkıp olur ki. Olur ki de. Darak gerek. Darak azap kirene sayır. Alo. Geldim mi? Haa. Geldim mi? Seriyorum. Gerek. Ne gerek? Bu boya mı lazım? Oy, boy bu da rahat oldu. Pe? Şimdi o pallı kut. Sen ver tepeye kadar, sen karınlık et.
10'da darak gereken. Yani 6'da darak gereken. Ha. Tepemde var, mende var. Kurdum, kurdum. Kurdum. Kallan zehirde bu anda tepeye karayasın. Ne yapın ne karayasın? Karamayasın. Sazdanya çırtır. Sto takoyu çırtır. Karakter takoyu. Aha, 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 zakbet. Akmanı tırtma karı. Bunda ne maksa bula? Rast. Daya kirka. Yaxşıraq narsalar yazıb çıxaraq. Prastaya ragatka. Derevyanny topor. Ano, ano oyunu başarası var. Ya. Ya. Kurt ayqo. Baraldı qardaş. Kirka, kirkaya seç gerek. Az kilaman. Bitta gapni 2 marta takrorlash kerak. Telegramga qaranglar, Telegram. Как прошёл день? Так, Telegramga. И чу папи муняня бу патку, хасан. Так. Пошёл очки. Римни. Osmanlı Türkmenli. Osmanlı değilsen mi? Yok, onu da Türk'tün. Oynadı. Endik. Oynadı haliyem, bitti ayağın oynadı. Endik. Oynadı haliyem, oynadı. Endik. Bitti ayağın oynadı, bitti ayağın havada. Endik pas sesin. Kani parkat. Tak, remni, remni ne nimada qiladi? Qani. Nega rasmni ko'rsatmagan, nima yasalgan, nima chiqadi? Простой верстак. Шахтерская кирка, каменный блок, ремень, ремень хэрно? Ben ne yapayım? Bana şahlar gerek. Şah, trava gerek geldi, trava. Trava var mı ve şah koydu. Trava gerek mi? Al bana bunu al. Bol da bar.
Bitti. Kanı ne meyasıydı bundan? Bu giriyordu abi. Remli ya. Remli yasıyken bundan. Hatta bana kola he. Haa. Bak, remli yasadım. Remli'nin nimeden yasayız siz? Ha, kitabından bitti ciğeri ve gereken. Bitti taş gereken. Bak. Vicaylar varıp görmem de. Vicaylar. Varıp ki? Salyarni yasadınız mı? Ha? Salyarni. Nima o salyarni? Öyle mi oluyordu? Remesli bu şu an. Ha ha, aynı şurada turpuk ki. Vay, bu taş tapaydı. Hani taşları yok gitti mi çünkü taş? Korku değil bana yerde. Hemen yakın tozalık geldin mi? Öldüremem lan. Arkadaki karın, karın, taşı ısın ne? Hı. Karın. Bir kıl yatsam mı? Gördün gözü. Fazla kıldık. Seyda kal, seyda kal, seyda. Kara. Kara, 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 ya bu pikkel yaptı bu. Hande pikkel yaptı? Uçu yaptı bu. Ruvok kime yaptı mı? Yok. Bak. Hazır ayıp sana. Hiç gelecek kesme. 10 kamandı. 10 kamandı. Haa. Şunu kıbı atıp götürdün mü? Haa. Так, мен өзүм окшамагандай күйүп. Пирке ясайбы? Охотничий нож керек мен. Моблардан тачышка да, элдеринге окшоп агат эле. Пирке ясайбым мен. Пирке ясадым. Пирке ясадым дек. Катана эмне? Каны бу булан нималар? О, моуларды фарм кылып болор экен энди. Каны кирке ясайбым, каны кирке. Железный кирке. Bagati. O Revok aligi nima edi? Bos qavarganda kerak bo'ladi. Juda ham jutki jutki boslar bor bu yerda. Ulus. Bosanda Emi mau rudalar da olup mu ne? Hızlı iken. Ha o da üstü de he lan o da üstü de ne madir. Yal taraf durdu. Oy. Rok. Rok marok. Bundan ne kıladı?
Горные породы. Рок-марок. Земля. Каменные всегда. Birkaç böyle. Yerdeki katları ne mogut iz samom. Prastoy serp. Skalalazıvanie. Polgatsk sem Деревянный топор. Öyle istiyordu. Şundan araya selekte. Vay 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 vay. Vay. Ben kolumda iki tane kirke var. O skalalazıvanie. İyi Ataş. Tavya çıktı bu lan. Modern Warfare 2. Maktaş. Sen... Kanı versak da başka retipler çıkmıyor mu? Elinden başka kirkeden. Yasa yasa. Versak da başka dansalar çıkmıyor mu? Versak da bilmiyorum. Yani yangi narsalar nosh kerak, yangi narsalar qurish kerak. Qurdik ham mana. Bekilib topamayam. Ey, snarejeni yangi, hamma narsani yasang. G'alati g'alatiliklar ekan. Snarejeniyada nimani yasang? Yasamagan narsalaringizni. Hozir bilmayman. Atsenka snarejeniya uni ustida turibdi. Gittin 12. Aa, uruvin kiti yaptı mı valla? Karıcı ben anıla taşlardım ha bir yok yok ben rudalarda. Niye ama bu ne obработанный драгоценный камень. Каменный блок. Да, сюда хоть. Кичтик, э? Evet, uklat durayılık da bitti. Hemme basın. Nereden gülerek bir ders bende de 3 ışık var. Açım açım. Açım açım da. Ayak olayım da. İpni remin hamda kıyasaydı ip.
Malat çay mı? Ay. Remin Ne oldu? Remin kanlı kasaydı. Hı? Remin, Remin. Remin, evet, ben nerede herhalde giden yasaysın. Namı ne miydi? Salyarni. Hı? Salyarni lan, Salyarni. Hayır da Salyarni. Beyta mıydı böyle? Yok, bana aldım de. Onu aldın ki hiç nasıl yok bu. Hiç nereden ekmeği değil bu lan. Hı. Ve al. Kastörün aldı da durup da salyar ne de gene bot. Reis tak mı reis al. Reis takmaz salyar ne. Yüben o salyar ne. Anlar nerede? Aman ne, barakam. Burada kaç kişi gerekti? Optin mi? Optin, optin. Ama nime koca gerek mi ki? Bilmesem. Koca gerek ha. Kocanı malda yesiysen. Bu neyse anı gerek. Hayvanı düşün gerek. İlleriniz bırakın. Bırak etmeyin illerin. Bu bot ne sadece? Hem bu bir... Ha bot ha. Ama dünya seçtim. Oo çok iyi yaptın abi. Gür gür gür. İyi. Bu taraflar ne yapsın? Çok dışarı aldım bu. Oyun bana gerek mi? Ha. Götürdüm ya, yolda oldu benim mi sözü? Ben mabeden sen aldın mı? İyi, yine pedi oldu. Ah, bir otik bir kere, derevin diye topu. Evet. Müşke de koyup diye. Kış ne? Kış ne? Ne de koyup da? Müşke de kış gerek, vıkıt. Aha. Hayvan mı ne gibi ne bu? Sen hiç yapmadın ne? Vurdu böyle şunu bana. Biz mi kaptı mı? Ha? Biz mi kaptı mı? Ağır mı? Mene mi altı olup kaldım mı yani? Haa o... Anu... Şimdi mi? Oy mana kayana geldi. Ne mi? İçki. Ot. Gel. Gel.
İnce köy gel burada bu. Bizim biri. Nedir de ket sök etmeyin. Dilişi asa olmasa kendine ha. Yemek eder o burdende. Oynamdı yok mu? Ne? Bana toş dayak bulmadı da. E toş yok. Bu beni sınırken miydi? Ben onu bir yere koyayım. Ulan hiç. Böyle olacak olasın. Hamasın ben şöyle koyatırdım ki. Kauçu kimdime yasak gerek? Ben kargo üstü aldığa bak gireyim. Kaçta o? O ben kar arkamda çünkü fayda oldu mu? Hı, anda parçası değil mi? Evet. Bilmeyim ben, inventarın da varken. Bak oldu. Alo. Ha. Ha ha. Niye yapıyorsun mes? Yakın, yakın. Ha ha. Vay çocuk hocam kıyak. Sen yürür kesin. Çocuk kadar ki yapmayın ya. Ne? Ali kafa olay. Şimdi 12 oğlan. 20 oğlan. Hemen hepsini atıp taşlar gerek. Kirken bar, ragatken bar, deli yendi. Kaporum. Yoyken. Ben kuca takılmaya yaptım o. Güç niye versin? Kes ha. Ha? Buraya sen gel. İbim diye kaldı. Bu ya kaydı. Hoca yok. Ne farkı da gel. Yok
hayvan öldürmüş gerek, avlamış gerek. Yılmaz avlık gelerdi, yürün ve yürün ve yürün ve yürün. Yürün ve bile, hareket edersin. Ne var hali ki? Neyme? Su var. Balık kocasına bulamış. Benimse bir yerde hiç böyle yok korksaydı. Bana menerde var, menerde var. Oo, kaladit o arkada gel. V'ni basın. Ha? V'ni basın, her belletini alın. Haa. Dalada ki iki kıvı. Kışı. Sen buna karar atay. Biz uzaklaş. Gönü yattın mı? Uzaklaş mıydın? Ya arkanda mı? Hadi. Gönü. Kendi gönü. Değil mi? Bu mu? Sofan da kısık etmez. Bitti bitti bahsi gerekti. Emişken onun tarafı da aldın yaparak sen şey yaptın. Yani kime verdiğim ödülü o? Ödüller kalkı yattı bu benim bu adam benim. Yok lan hayvan ödülü gerek. Lan şimdi hayvan görüyordun mi bayağı? Göğüs tepe. Tepedeyim, tepedeyim. Geliyorsunuz mi? Bey, siz bir şey anlatma. Harun ne? Kedi falan. Bana falan. Onu koy onda. Kaç et kaldı. Oo, bir mana onu. Yaxşı. Ozu qarın. Ozu qarın. Mana kaç git hayvanlar, doğru ki bana. Avurmakla mı kuzu karından mı? Gördüğünüz mü hayvanlar kiyik birbirlerine kaçıp gitti bana. Bana bana onu. İyi. Onu ki. O. O yedi. İyi devam devam devam. Canı yok. Kaç tane yedi? Vurdum. Yok ben yanık. Yanurayılık yanurayılık ki mutlu ol. Bakın ki urayılık. Kaç kuş gereken aldık mı? Vurdunuz mu? İyi. Kadar gelen bu. Vurdum. Ne ge valak ne düşme yaptı? Ne meydi? Bu çakır. Değdi. Hemen dinci onu kem. Kuş gerek, kuş gerek. Bir uzardan öldürse de. Aa, sıra. Bu kadar. Hayal koç verdi. Uf. Ana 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 ana. Melat, melat bay bay bat. Adam mı ben?
Abi, abi yakalı dedin. Ha, bizim ona göre iki şey yok. Loot buldunuz mu hemen seni? Yürün elinde. Yürün, yürün. Ya tokta kaç kez tokta alları. Ha, yürü verin şey mi? Yana var bir hafta bunun. Hayır getiyorsun, sonra da geleyim. Arkadaş kaldım. Hayır arkadaş kalasın mı lan abi? Orada. Aa, ona geldi. İyi. Koçan uç geldi koçan. Yedi. Yedi. Bunu şey verdi. Bunu öldürdüm. İyi puşuk at yattı be. Ha? Mortir akı. Oh. Öldürdüm. Oo, iş kaç il? Tabii. Oo, böyle limaydı bu. Serdar bu tarafa öldü. Sahip ben. Limaydı onda koyuyordu. İş açıldı diyeceğim ben de mi açıldı? Oo, arkada gel. Ha? Ay, bir zaten daha açtı beni işte. Bana kar kar. Ne? Bana kılıyorsan? Öyle şuna takıyorsun. Bana bir yıl dolaşan dersen şunyasın. Ya o bana onu alışım gerek. Bana onu. Hemen bir kişi abone etme öyle. Nereden taptınız? Kuçadan. Arkadaki yanaşındık yerlerine görüş gerek. Arkadaki eşliğinizi anasız. Hı. Kayıtı başlıların yaptı. Bilmem ben. Bana çakırdı. Bitirdi. Ya aldım Instagram bak etmem mi? Etseydim ne çitonlar da aldım da yine etmeye. Yuhu onu. Hani kolun değişti mi yok ki? Giren içleri aldın be. Hani kaçtan aldın? Kursat menge hem kurunur bana. Ya o fakat menge verilir. Yani bir damlama pemleme var ama. Geçtik yanıma açtık dağları var. İyi onu seyreden uçurttuk o arkada gel. Bu arkada gel. O arkada gel. Ha? Seyreden uçurttuk lan. Yok bana kız gel. Bilmiyorum aldı da seyreden kayıtı. Neyen bastı? Ha? Neyen bastı? Şeyler oraya karşı gireyken. Anlıyor. Öpeçsin. Bağlıda gel hayat getirdin ya. Yolda ona. Şeyler bana mı? Yürü, yürü. Kalkan izleme Şeyler. Bana kandak kalınlar ey. Ben içeriden bir böyle aldım bir seyirlik nerede. Sizde yok mu? Bana içkardaki ne yapayım bunda? Ha, bana bir de yok mu sizde? Yok mu? Sizde aldım onu. Ne masakra mı yaptı onda? Nerede ya? Şu böyle gel kaçtın ya. O açmağın botla. Harbi hoş açmağın süler ya. Şey, her kadar lazım aldım. Gittik. Ben bana ne mi? Kanka gittik. Bana bana kutu oldu ya. Kutu oldu. O ona kime gel. Kime gel mi? Ben sakramaya kaldık o meniki. Bak güzel eken de demek. Baktın çalık eken. Öksünme koyayım parkada ki. Burular var eken ben böyle. Hayla benim kem kitap baktı.
tahta var, onu basarak mı değil mi? Bunu tekrar açacağım. Bir neler var, damlamaları aldım ben, yemek lazım. Evet. Adsenkasına rejeyine vardı, o şunu kurtarış gerek, 20 uru denge. Benimki 15. Ben üge varay. Karotçı, yenge narsalar açtım ben. Az var, kuyup koyman kurasır. Böyle hücum kilasıydı, kanısı arkaya çıkartın. Çocuğa sınır, çocuğa sınır. Bir tarafı oraya. Uyunu böyle bastı işte. Kimdi uyunu? Biz ne? Yiğit! Gittik. Ateş. Tugup kaldı no. Semine. Sakır edigen. Hey, bekleyin bir nemeler var egen. Ateş, Farhat. Ha. Ateş ne mi akat kaldı? Ne kan? Alo, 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 alo. Ki, kilip zaman ben bir de çocuklar bırakın. Öldüler mi? Vay, ben herkese uçup gittim. Oğlan o görüyorsun şeyde. Ha ha, o aman odlardı. Bak ki. Bir kiyik narı bakıyorduk bir yerde. Ha ha. Ha oğlu, o kiyikem böyle. Oğlu, kalmazsın öz oğlan. Bitti. Bunu mu? Oğlu, nasıl oturursun? Buğru. Aaa, staminam yok. Buldu o. Şirik gördün mü? Kan ne oraya yaptı? Bakla. Ne. Hadi ay markam kucum derde. Derde mahluklar var ekan. Komadı. O mağundum akıldı. Sakın o kaçın. Ne mağutu yaptı an o? Ne mağuttu bu? Kurdun mu? Buyur arkanda. Yana
Vurdum vurdum. Ona bir bak. Ona bolay oldu. Ya mağura yaptı ha bu. Nima qildik shurda biz bu yerda? Yerib yaqdim, yaqdim. To'xta, bu yerda nimadir bo'lish kerakmi? Yashik, yashik bu yerda. Keling, keling. Kelasizmi? Qarasam, ketdim. Qo'ying kerak. Voy, bular. Bir bomba yaptı ki baka. Girişem şart demesin değil mi? Yok ama baktın. Peki ne madde bağırla yaptı da. İyi yani palat ki oraya gel. Kalkmak yok. Evet ben kırdım. Ya sandık var ya. Vay bile oy örgü çay. Tanı tanı tanı. Oranda hiç gider. Battı. Vay. Niye? Ha. Oranda örgü çay. Ana. O kaçıyor yok ki. Ye! Çocuğa. Ana gitti kul. Mayda ki bunlar. Bunlar mayda kişik. Ben şey kalmaz. Katta mı da bunlar? Abi şimdi çocuklar yürü ne yarak kal. Hazır. Valla. Ha bunlar udarlık bu ne ki? Dama var mı birden? Dama aldın mı? Eee toplayın dama var mı? İyi. Mallarda otan yaş küçürken. Beni kirken bulmaydı o. Patronu dile molnayan olsun ne kim nime? Birinci. Tam başka yok mu? Buru var ekan başta. Oyaqsın da. Ya oqni nima deya saydi? Nima arbaletganmi? Oldi kichina qarshi. Öyle çocuklarımız canı. Birisi, bir de. Lan nesillerde o var, lootlarda. Gerek bu lan. Yehe bunu farm kıp bulmuyken o 230 euro'nun gereken mağabey. İyi ne bu? Yürün. Hayır onlar. Yürün. Kök böyleler. Tokta ben ayağım sengen bazı yürüp. Tekin gele gele. İyi hey mağabeyklardı. Oğlum göçler eken. Var görəmiz mi? Gittik gittik. Yiğ ki ona onu koru. Ne mana? O oy taraftı. Ha kattı suyak ne mana dur suyak. Hiç git. Koç var kellesi. Gigantan var bir de böyle sen. Arkada gel. Arkada gel. Koç var kellesi var. Eşek tek. Eşek tek. Dünya ölendik. Tağ ölendik. Ben kim kanaka oklar taptım var ki? Çocuklar beni bala çakası ile mi kuzattı?
Yürüyünüz deyirler bir hafta. Hazır mı o yüklerimden? Lazriznoy kamen kanara. Bunun kamenli blok gerekmez. Deyler aslında 3 adı yıldır. Yürü yürü yürü. Kaka kaka yaka mı? Oyak sengen. Hazır yürüttü. Pirsen ağzım. Kim boğulayım o? Teleport kimiyken de oyaksın sen. Haa, uçup gitar. Ana kıplaslar teleport. Bayağı revokta sakriydiğim. Haa, oyam hali yiyip koyadı. Staminanı yiyip koyadı. Bu ne var? Çapa çabuk çıkış girek mi tipege? O, ben neden çıkarken? Ha kurdum. Ah, kogana git. Tek. Yür, bekten çıkarken. Ayaktan. Bana. Şuradan çıkıp ben ki. Haa yapıq eşiğe. Atış. Haa buna kaçıp tutun. Prikol görse değil mi? Yok. Ki mağaza uğruluşu. İyi. Haa işgaren kırk etti. Yok, urum vermeyip sen kettik birden. Bir başka cilaya kuruyorduk ki. Ben zonçik ovalayı da çöpe bulmayıp bir zonçik. Farki bir de otrayırlık. Onu bir düş koyuyorduk. Şuna otrağımız. Şuna otrağımız. Bunu mu? Yine ne var be akbar be? Yürü haa nekta bir ne var eken? Ne var siz? Oyağın sinyal tuttun. Kaytı oyağın sinyal de. Akit. Önce eşkınası gerekmedi ki. Fakat beni işe tanıştık değil mi? İşe tanıştık. Beni de var eken. Beni de yandı. Toktan. Ne oldu lan? Bilmiyorum ben. Bir nama buldu. Nama buldu? Bunlar da oluyor mu? Ne var buldu? Hava özgerdi. Hava özgerdi. Hava asman özgerdi asıl. Malaya karta. Ne var buldu? Hava ne? Yağmur tasalı vardı ki mi? Karın seni uçak var be. Ye he ne malar? Ne malar o gitti? Mende yine iki tab var, ne bak lan, koyup göreyim mi? Yahey. Rahi koyup göreyim. Ay sen de o koyup olmayacak. Ya ne yağmur ya kız? Ne veli ya? Oğlum rastlamadık. Bu bulmak ya.
Doldu bana. Kuyaslı ya vakit. Abi kavanı uzgartırıp taşadım kumin. Vakti dedin şimdi. Gittik. Gittik kayı. Nafet oyunu gittik. Balık tutsa buladı, bir zamanları kısa buladı. Gitti, suyakka boraylıkçı. Koçkarını gelesi geldi. Aa. Koçkar canını gelesi boraylıkçı. Keç bu kaldı mı bu buldu? Ayağı bir şey yemeyim. Efekt, efekt bir dakça diken lan. Basu aldı yetki. Basu aldı yetki. Hihihi. Ya bak. Ben seyir aldım yolda. Ha? Ya okun gerek mi verirsek? Sumkanı kaydan aldın ki sen? Tüm. Halkım da var eken bilmeyim mi? Ben de yokumun havada karanginçe. Ben de bakvatı var o. Kanı kanı. Orkayınız demen bana. Kendi ballan. Bir kıl kum eki ulan. Bir kıl mı? Bir botlar. Kendi ballan büyüğü var eken. Ota sen neyen borç gerek? Tabini basıp gör de kıdırıp. Ben o günler sizler de empe de bu laptı mı? Ah almadın mı? Çünkü. O kendi ballan büyüğü var eken. Kanı? Haaa. Yürüyün kanı ey ateş. Farkat. Hıhıhıhı. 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 Ulu kola adam stamina üstü gıp. Ne ki? Vaktıra kaydı meşgide. Sudan yürüyüşüm kıymet. Sıkma değil mi? Bunlar stol yatkanı. Sürü var eken. Ne mi eken? Sürü süper. Buranın numarası bulsa gerek. Bilemiz de. Uy şeyde kim kim çıkardı. Yağaç. Yağaç. Numanıdır oğlum ben. Benim o şeyler sana aldım. Eee fakat darak veren çok faydası yok. Haa fakat darak veren. Ya o bana kısak bu lan. Kim kadar pilge eğlendirsek bu lan. İnventarını çitip boşa tepmem de mi? Eee bana bana birge kırış gireyken. Birge kaçıp kıradı, şu hayran mı ben şurge kaçıp kırışıge? Ey manaktan o, oyna mana. Ne mi ayakta? O, loot var eken. Mana kerinler. Ey, ver bu ki, zahir bu atkıldınız mı bunu? Haa. Bu ne mi? Sana kapaz bul der. Ananı azaltın iş gerek. Kim azaltın iş gerek? Öldürüş gerek bir infaytı. Şirke 90 urum birer kan. Ben kızı versek kertemez de gene. Biçara. Ne doğru tere yaptı puzzle'da. Parol kanca? Parol'da ne doğru tere yaptı. Doğru teresi gerek.
Yok yok yok. Ama şimdi bir seden basıyorum şimdi. One shot da bulur, one shot. Kirke bilen zorur arkanda. Na doğru teripse ne? Fayda bulur abi buna kadar. Kildi mene mene kildi. Ya hamme birden basak şey. İyi ha hamme birden basalık ki. Üçte bu. Ne gel üçte bu? Toktan gitsin. Uçtu. Bana ki. Ateş. Bir. Bir iki üç kamı. Bir. Bir. İki. Üç. Üç. Ben de basılmadı. Ateş berbak basıp koydu. Kimde soğuk veriyor kaldı. Şeyden soğuk veriyor. Şeyden okan ulaşın başlayın. Toktan, men tereyce. Toktan. Toktan. Bayağı bir basın, bayağı birinci basın. Üç kez alın. Şimdi bu ne benimse? Mine gir benimse. Ya enimine gir, enimine gir. Tokta. Mine gir. Uçamam. E canın toldur, canın kurun ne yaptı seni? Benim? E indi yok o kaldı. Doldurdum mu? Doldu mu? Tak. He. Nerede benim şu ey. Bana ne kadar bir girme olalım zey? Bana. Ben ektan anılar kurdum, kümlemeler kurdum. Gelin et, kıldım de canım. Kayaktasın. Ona geldi. Tutma. Bari. Yüge bari varış gerek sakre çıktı gömersiden. Muşla bu. Ha oğlu cari. Şunga yetemem de. Kan derdi ne makrus kirek. Bir tane makrus kirek ya. Bir de hiç deme yok ki. Kettik. Ano gabrelikçe. Ateş 5 mi sen? Beş kol istedim ben de seni. Kengi ister mi abi bir gün? Bize ne madır borga okşar. Tepesiye çıkış gerek. Diken. Yo ana onu düşün ey. Aaa bir ana oku targı öğüt. Ben şuradan saat olsak bunların o da. Neme gerek bursa. Tak, craft. Craft, asmol. İdman. Fokus, patron, kredia.
Evet, script lustre. Şimdi bana torsun karta. Bile onu yapalım. Ye? Kuvalda. Разничная карта сырые. Я хранье. А? Меним часис. Башкаларын бизген көрнеде. Ошана бизем башкана чабызды. А, сиздерде бар мы? Ачып тешеңизсер мы? Коганны крафттаги. Крафттаги коган нәрсәләр ачып тешеңизсер. Orak turgan kırıptı da oşa Stol dalıya pili açın izinsiz. Bilmem lakin Kup nasıl anı açıp koyuyordum. Valete gerek yani. Çık gittim maske. Bak kayıt kırdı. Açık kayıyor mu? Yaxşı toxtatmışam. Evet, keşbek verər ekan bu. Nəmə keşbek verər ekan? Vardə gəlsəcəklər keşbeki var 24-də. Ay onu aldı. Tepasidan nima o'zi? Men ko'rdim, hech qanday. Men ko'rdim, hozir ishlamay yotar. Ketdik uyga qay. Narg darslar quraylikchi. Bosib oldi, ketdik, to'g'ri ketyapti. Ey, qo'chqa. Yürüyün yürüyün itibarı vermeyin. Otoş kap gitti mi? Dostu gene tam. Ya nasıl? Uyukayar da seyirde. Kartaga karep kilavur. Kilitsen ki. Qani bosib oldi, bosib oldi, qayoqqa qolib ketdi? Nega?
Beni güle aldık mazal. Uykaya kalkıp gitti. Uydan uçup gitti. Hayran mı kanday kıl? Hayar gelin diye de. Arkamda yürü var bana baktı. Çocuğa ne makasın yürüyor? Vur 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 da yürüyor. Yürüyor. Ağzı kalıyor çocuğa. Dirif kalıyor yaptı. Onu yaptaydı. Yıkan. Yıkan öyle. Adas qaldik. Menga qarab kelinglar, menga qarab. Siz qaqdasiz. Dartana bosqinlar ko'rinadi. Ber dara, olmadingiz bu uy deb berdim endi. Ayda tizi terda bir karta. Yerk tana. Şurada etti. Aaa pancık etken var arada geldi. Gerçi geldi lan. Aaa bu havanı ne kadar ziyaret döndüğünüz değil mi? Kağıtta yavrum ulaştı değil mi? Bana kill diye. Minecraft. Tek. Kuraya mı anladı? Ne ne? Sen ne gibi endişe bu mu yaptı? Ya sen bir şuraya tanıyor musun? Ben bir şuraya mı? Ofiste. Toplu vakit. Toplu vakit. Oktayım onunla meykin. Granilisi bitti fakat oltuk bitti. Bunlar da kuru yapmaz. Bol. Ne yaptı ben bir? Ne be bu? Kilometrel. Mağ da kuruş gerek mi? Taş gerek altta. Mağ da bu arada mevcut taş. Bu arada. Ne yaptı? O. Umut'ta darak koyamız. Zahfet. Sizde. Ha. Göz pişiri verin. Ben de pişme. Ano buranın da mı pişirip gitkendir de? Yok. Bana bana bu verdim ben bir bana. Bir bana tarzını kurdum ben. İç bir yer yanmak, iki yer yanmak. Gelen bir yer yanmak.
Pagat. Uyuyattım lan beni. Kore... Hala pişirip man. Çok kısa. Ne mayon mu yaptı bu? Farhat? Ne mayon mu yaptı bu? İşler ise. Ne mayon pişirip bu mu yaptı? Güldüm. Çok iyi oldu. Üçte oluyor yürüyordu pasta yanına. Ne mayon pişirme yaptı? Kanısın. Ma güç ki kanısın. Tak kanıydı güç. Buranı it ma. Val. Wow. Listik. Bunda ne yemek var? Bilmem. Stiklo yazıyorum ben taze. 24 de oyna. Oy, bunca şırım mı gitti bu? Oy. Ne map şırıp bu map yaptı bunda? Farhat. Yigirme yetti. Sekund. Siz kim ne mani pişirip yatıyorsunuz birde? Ne gemi benim yatı? Bilmesem. Benim ağa ip koyverinler, ip var mı? Şimdi bir şey yaptı. Buzganda farkı tekrar mı geliyor? Şöyle buzgan ne? Bunga ne gerek? Turtta? Животное волокно. Bunda ne yasıyken? Arkadaşlar bulut yok. Ben de sola bulut atsam. Göz de aldıların mı? Ne kapan kapan. Mağam kuru verin nere? Til yazı da bulurken. Ne mağane? Так, животные волокно да кем канака. Мен айтасыз, он айтмасын, мана мен айтасын, мана. Шигати керек, ип керек мана. Ип. Ип, алта керек, алта. Тил, тил керек. Тилге менде қомады ано. Ано керек. Өтсін ама. Эй, ойағым. Стекло. Проволока. Hala yani. Adamı git alacak sizde. Birden. Birden adamı git alacak. Yol et lan. Öçürüp gel etti. Gel. Nima o'sh paket?
Düşün ya Erhan de mi almış paket? Kartek o kartek. Ha, provoka. Filo materyali. 49'da 24'da stiklo yapalım. Ne oldu mu? Животное волокно da yaptı. Животное волокно 4'da gerek de yaptı. İyi, ben uklap yapma. Uklap duraylık da ha. Uxlab turinglar. Hayvonni o'ldirish kerak. Otash bot. Vaqt ketding. Paket ta bering men. Mana yo'q bering. Ya, bu boshqa. Balakno. Tushundim. Evet, o sen de hayvan aldın, bu ne anlattı bu kanda ne? Koca yok, koca kaçma lan, o sen de hayvan aldın. Животное волокно керек. Шпагат койган сизлер кылган ага бизде жок эле яны шпагат. Билмейбиз да кайсан койганбыз, неме койганбыз мына. Ha? Niyam hayvan mı? Ha. Kaç geldi senin? Devizi top. Ne oldu? Son of the hoes. Nega? Ye? Bir. Daxtar narsalar bor ekan bular. Aha, avlar bor. Bizda tunmayan sizi yo'q. Turnaligiz bor ekan. Bolg'asi. Kualdası. Haa, bas. Demaklarda bilmiydi dedik. Ne puzzle. No puzzle. Okeyde mi ya?
Ay yok da degenmiş ben ona onu. Et deyken. Ya bu işe zıkmayasın mı? Yok bu olan size. Mana koş paket ey. Aha ya sefman. Любой тип балак надо ятте. Ayşe hoş geldik. Para. Живот не волокно. Ёх мы, а? Живот не волокно? Берем что, бёрин оракулан өлдірсеңіз, живот не волокно ирэр. Кына айта мэнда? Мауды хуш керек, да? Мау керек бізага. Бар бұл өлтіп керек де, юз? Бенді мау ағылмэн дешам. Бенді карам тобыл оган манка. Ama o da oklardı, ah senin gerek bula mıyım ki şu oklar? Başka? Yaş çeke sokmadım. Yaş şart. Aha. Öyle bu oklar ok, dakşa tıkmış. Bir şey göstereyim sizlerle. Hayvan top, hayvan. Bana, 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 bana hayvan. Yerler. Haa, ben bu tamana gittim. Ne mi? Bu mıydı?
Ben malda yaşayken köz vodnu balakını ona. Kuştan yaşayken. Ha? Doğru. Ha. Abi dostum şükür ver. Yine şükür ver gelme. Yılan boldum oğlum. Hey, bu oyun problemi oyuna geçeriz. Sizden gire akval. Yoksa doğru et bilmeyin. Gene böyle de onlar. Bana. Bana. Oladık, oladık. Oğlan. Hayvan oğlak kıyınırsa da. Adamı tatır ulan mı? Yok. Hayvan avlap ki bas. Tehdit mi? Hı? Tehdit mi? Ben göç tankı bulmam mı? Göçten şipek ekran su olan bir. Hey, bana bana şunca hayvan. Hanım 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 hanım. Bariyatın. Oh diye hanım. Gördünüz mü? İki defa öldürüyor. Ne bala kaldı? Bir akıya malın ne? Gerek olmadı. Ah bu canına. Bu arar iyi şey. Ben de çok da iyi tasmanlı. Demin koşan. Ne yapıyor? Kaysine geri geldi. Kuşa teorili yap kimdir? Ne kuşa teoriliyse ne? Atmayın bir edin. Bana bak gel. Bu halik gerek kuşa bey. Bir de işler takım oldu. Bir takım tarla oldu kere geldi. Bir işler takım oldu. Bur. Pilanı kuruş gerek de kaçıp buladı. Pila gerek inna. Hağaz yasıyken ben o da darahtın. Aslan da bölünü pila... Aaaa. Darahtan yasıyken pila metrandı. Aaaa. Darahtanı darahtan. Onu gelmem. Aha geçti içme. Yeah.
Kimde ne kitap bildi var? Kırk tuş nasıl değil? Valuta. Kaç bula ona? Sabnın basası ise pasta turuptu. Paçın ütüsü edigen kinop kanalda da. Paçın ütüsü edigen kinop kanalda da. Haa. 28 de var mende. Hemen. Ayazda kalış var. Kalça var ileride. 114 de bende. Paçın tepesi de gibi. Haa. 128 de var. Mümeni tutma gene kendini de. Nartıya mı satı olmadısan demin? Bayağı da satı olsa var. Bayağı da öyle mi satı olsan onlardı? Bu zaman anlattı lan. Kuşap gibi животные волокно yasa da. Bir de onunla животные волокно kürek. Животные волокна я сел рамасыга. Ой, бля, юрште. Он көрдік шпанда ғой. Yasadın mı robot ne malak mı? Bundan mes, mana mana ondan. Ha yasadın mı? Koy ben şunu ya. Kaçtı mı? Birinci dayak ya. Bitti itme yaptık ya da robot ne malak mı? Uçta koyacağım ben. Aa malak. Bu ne bak ben ne gemen dedi işte nasıl yok onun içinde. Ah kuranızda. Var ki. Грубая безделушка, каменный порошок, резной камень, слабая темная печать. Человеческая печать. Onun da makladı mı o toyki? Nastroyuz, darovi plus 5. Makladı bunu. Demek ki koyadı hayran ben. Uranit.
De uruklar var da şu uruklar ne yapar ki ne? Yeminden bile bu. Karıcı bu вообще kıyım da. Farhat. Fark ettiniz. Hali geri yürüp mende. Pıl. Pılge aylantırıp yürüp mende. Haa. 1300 oldu. 1300 oldu? Haa. İyi. Şey. Vapşi yoku. Haa. Vapşi yoku. Nerede geldim? Ne karasam bu pil cüda muhum nerede gen? Lakin atsen kesin arayacağını sizden hiç durup de. Atsen kesin arayacağını 15. Ne kalıp? Ana kazı gel. Ne kazı? Ne mi kuruşuyoruz gerek yani? Branya yasaşımız gerek ne? Neden bu sayımda? Tek. Ama kiraksın mesela pıl kıldım inventarımda. 242 pıl. Valla. Ulu çıtıksa bu mağabeyde. O, простой зонтик. Охотничий нож. Ага, сыр. Керекмаз. Зачеп декора. Oy yana başka kartta götür egen bizi. Haa. Haydi biz nereye sen yanı kutuydursak bu var yanında. Hadi çıkıyor. Hadi çıkıyor. Yok kulağım küçüğüydü de bu. Mama kaldır kulağım. Kulağım da gel. Ben
Black one. How far you've come, and yet how across these wilds, your kind have proliferated with haste. Olmaz. 18 buldum. Ne yasadınız? Kıyımım da almıştır oldum ama o da kıyımı diye. Так, оценка снаряжения, разблокир, простая, швейная, скамейка. Yuvarlıkınız ne meydi? Tamam. Kit, bu arabanı odanın sağ top kılışımız gerek. Farhat. Targa uveksin. Uzun bot sen ne bot. Targa uveks. Targa uveks taksa targa uveks ne bota. Nege çıkıp gitti da? Bilmeyim ha. İki zaman değil mi oyna? Bot. Yapan kızı dedi. Ya bu da tüketemiz ol. Aha. Şey ya forası da şey çıktı. Bu mektup az evvel Konya'dan. Benim sancağım. VPN'inizde uçurup kırın da başkattan. VPN'inizde uçursanız yok bu la reklama. Uçurup kırın VPN'de çıkıp. Targa uvesden hamma narsani olib boshqa kartaga o'tish kerak ekanda. Başka videolar da koyup görün için. Kanı YouTube'unuz. Başka videolarda hem koyup görün. Eğer şuna kapatırsa
telefondan agar unaqa bo'lmasa. Ha. Balkim. Ha, videoni o'zidan balkim, ha. Na to'g'ri qo'ygan. Так. Так. Я не могу лискирать. Швейный машина на разборке, давай кулинь, да?
Nimani? Швейный машинаны. Мен де онайын. Торговец наргиску. Так. Ага, бу керек мас. Эти хай. А? Қаядай тайгым? Жоқ. Açtım şöyle makinanı indi barıp onu kuş gerek. Kuş gerek. Küveyne eskemeyken mi? Butulka svadoy var eken öyle. Aaa. Git kuraylıkçı. Ya şurada kuramız mı? Var ya. Şakıçı bari biramız mı? Tak, fokus. Mana shveyni skam ekan. Valakno kerak ekan. Ketdik uyda qilamiz ekan. Uy. Uy bu tomonda Farhat. Lolla. Resurs resurslarda en şu targo üstün satı olsa gönlüm bulur ki. Pilini kayardan alalım. Pildi ben ama mallarda şüp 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 satı oranı. Kile yaptık lan. Dil bir petrol olay. Üyümüz kaç dedi?
Her vaxt kıyıp yürüp da nefta giygen. Tek. O yürgen yolda da darak yıkıp gitken anı. Yok he? Haa. Ukra zetkileşin ağacı yok mu ki? Anca darak yıkıp gitti. Ukra titreydim. Ormandan bitti yürü bursağınız tamam da darak. Daraklar sizdeki de. Ama evet, on tuttu biraz tamam yani. Yağınız yok mu enimin darınızda bir tüktek gerek. Hala gide var. Ama da yok olar da. İşte artık o zaman. Haa onda ben de yapıyorum. Haa bu oldu çocuğa kurdum. Fidil. Oha, tayyor. Bundan prosti botinki. Şapka bala. Na, koja kerak buna. Tak, biraz ana kojalar da yok koyayım. Zeminler de olamış. Adada. Uxti, mavduki, anosu küçlü eken. 25 verirken müttesi. Ben? Kim tikin kin baka.
20 bu da çünkü. Biraz bekliyor ki. Antik vazneye karta. Kaydasız birden targovichga boring. Uzoq emas ekansiz targovichga boring. Antikvarnaya karta kerak. Antikvarnaya karta. Evet, koçka. Niye geliyordun öyle? Antikvarnaya karta gerek. Benim için menem açım gerek o, onun için. Yok, sizde hem açılken kuru. Neyse ki, sizde ki, neyme çevirecek şu adı. Hı? Ben de, vücut şey. Kanaka vücut şey. Antikvarına kağıt yapar mısın siz dinlenin? Yok yok, bende yok. Ha? Yok. Kaçına çıksın? Kap bokta basayınız uzuyor zaten. Ben kimim gördünüz? Ne oldu? Kaçından çıktın? Ne mi oldu? Ben de ben oldum. Kuşa. Juda ko'p qo'ja kerak ekan.
Sıfırlanmaya kaldı. Oy, şu bundan tüket o kadar dedik. Miyeler var. Miyem, miyemler, miyeler var. Antikvar ne kaldı? Çıkayım mı? Kaldı. Valla. Ateş ne kadar yaptı? Ateş bilmem ne ağzı çok kaldı. Ateş? Aa, skillemem ben. Say.
insane.